Hola, feliz día. ¿Sabías que a través del bruxismo podés revivir traumas familiares o heridas del pasado, sin darte cuenta, a través de la tensión en la mandíbula? Pues el bruxismo puede estar ligado a patrones heredados, de estrés, conflictos no resueltos o lealtades invisibles con nuestros ancestros. Y si el estrés que sientes ni siquiera es tuyo, haz clic aquí y libera lo que tu cuerpo ha callado por generaciones. Norma Luna, especialista en el subconsciente. Reserva aquí.